Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха этиб билдирирге излейме. Джайгъы каникулланы кёзюуюнде келир окъуу джылгъа школлагъа ремонт этиб хазырлаб кюрешедиле. Учкекенде уа джангы школну мекямы ишленеди. Джёгетей аягъында ГИБДД-ни къуллукъчулары сабийлеге гитчеликден джолда, шахарлада, орамда джюрюген джорукъну юсюнден хапар айтдыла. 2 августда Хауа десант аскерчилени союзуну ветеранлары байрам кюнлеринде генерал Василий Маргеловну эсгертмесине гокка хансла салдыла. Нарсана шахарда Бабенко Ольганы къарачай тукъумлу атланы суратларындан къуралгъан кёрмюч ачылды. Учкекенде джангы окъуу джыл башланыргъа сабийле окъурукъ орта школланы мекямларына федерал программа бла деменгили ремонт этиб кюрешедиле. Бюгюнлюкде биринчи номерли орта школ бла джетинчи номерли орта школланы ишлери къызыудады. Аны юсюнден Халкечланы Зумрат хапар айтады. Джангы окъуу джылны аллы бла республиканы къайсы бир элинде, шахарында да ремонт ишле къызыуда барадыла. Гитче Къарачайны Учкекен элинде уа Россия Федерацияны джигити Ижаланы Абдулланы атын джюрютген биринчи школгъа кёб джылланы этилмей туруб, 40 джылдан сора деменгили ремонт этиле турады. Быйыл бизни районда эки школ берилгенди капитальный ремонтха. Бири ма бу биринчи школ Учкекен элде, бири да Красный Востокда ючюнчю школ. Была программагъа тюшгенле, программаны аты «Модернизация школьных систем образования» деб, бу федеральный программа бла капитальный ремонт этиле турады. Быйыл джылны аллында сабийлени биз автобус, хар школну автобуслары барды, уллу автобус, гитче автобус, нелери да барды. Былайда окъугъан сабийле второй школгъа джюрюйле. Узакъ да тюлдю, подъезд бла арыракъ барыб, былайда узакъ тюлдю. Ары барыб, анда окъуйла. Аллах айтса, ма быйыл 1 сентябрьгъа мында бу ремонт ишле бошалыб, сабийле ызына келирге керекле. А бу школгъа, кесинг айтханча, 120 джыл ремонт этилмей тургъанды. Ма быллай, ма бусагъатда муну, ма былайда башы да ауушулады, крышасы да, ичи да, и тышы да этиле турады. Кесигиз кёргенсиз, Аллах айтса, 1 сентябрьгъа сабийле келиб къалырла. Учкекен элни джетинчи школу Къарачай ызына, ата джуртуна сюргюнден къайтхандан сора ишленнгенди. Бюгюнлюкде ол эски болуб, аны орнуна джангы мекям ишлейдиле. Бу школда эртдеден бери уллу иш сынамлары болгъан устазла сабийлеге окъуу-билим бередиле. Аллай адамланы бириди ишине толу берилген Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу устазы Къобайланы Мариям. Мен школда ишлегенли кёб джыл болады. Институтдан биринчи ма бу школгъа келгенме. Барыбыз да энди эски болгъанын биле эдик школну. Айта элле, школ ишленирге керекди деб. Но былай вплотную, керти къолгъа алыб ишлеб тебрегенни, былай неме эте эдик, ишек бола эдик, ишленемиди, ишленмеймиди деб. Ишлениб башлагъанында уа бир эки-юч адам келди, къара. Анда ол школну артында бизден адамла джашайла квартирледе. Ала хаман хар кимге на группу ийиб тура элле. Башладыла, ма алай этдиле, былай этдиле деб. Ну, биз къууаннганча къууансын муну башлаб, этдириб къыйналгъан адамла да. Сам Тимрезов и Байрамуков. Ма бу школну чачыб, амалсыз джангыдан ишлерге, ремонт этилиб къалмай, нек керек эди, андан бир башлайыкъ. Андан башлайыкъ, бу школ аварийный эди. Муну корпусуну потологу оюлуб кетиб, Аллах сакълагъан, просто былайда кишиге да хата болмайын. Ну, андан ары биз комиссияны алыб келдик да, ма былайгъа къараб чыкъгъаныкъда, практически былайда къоркъмайын, сабийлени иерча тюл эди. Андан сора районну главасы барыб, республиканы главасына кириб, былайда, былай, былайда просто джангы школ ишлерге керекди деб, анда тохтаб, аны бла башлана турады ма бу зат. Энди тюзю, ма бу школ ишленирге керек болуб, талай джыл да бола эди. Сора къалай эсе да бир джылдан бир джылгъа, бир джылдан бир джылгъа кёчюб, аллай бир немеле болургъа къалдыла да, былтыр декабрда Рашид Борисович кеси айтыб, ма муну башлагъыз деб, аны бла башланнган ма бу просто ма былай волевым решением, ма муну башлайсыз, всё деген бла алай башлана турады. Январда башладыла джашла, насыпха, кесибизден джаш. Боташланы Омар, Сосланбекни джашы. Олду ма былайда генеральный директор, немени, строительствону директору. Биз аны таныгъан адамыбызды, ышаннган адамыбызды. Этген затын качественно, деменгили этген этеди. Энди 1 сентябрдан ма былайда окъурукъ сабийле къайсы школла? Ма былайда окъурукъ сабийлени былтыр январдан бери башланнганда, ма былайда иш январдан бери барды. Биз алагъа автобуслары бар, гитче автобус, уллу автобус, нелери да джарашып турады. Былайда узакъ тюлдю, Первомайскийде средний школгъа джюрюйле. Мындан и до конца года, бошалгъынчы ары джюрюп турлукъла. Энди джокъду анда, эки сменге хаталары джокъду дейме. Эки сменге джюрюйле, окъуйла. Ну, Аллах айтса, бу бериле эсе, бери къайтырыкъла. Окъуу системаны иги мийик дараджагъа чыгъарыр ючюн кърал федерал программагъа кёре кёп иш этиледи. Бу школну да джылны аягъына битдирирге мурат этедиле. Миллетибиз ата джуртуна къайтхандан сора кёп школла ишленнгендиле. Сёз ючюн, Гитче Къарачай районну Ючкекен элинде ма бу 7-чи школ миллетибиз кесини тарих джуртуна къайтхандан сора ишленнген эди. Арадан кёп заман озгъанды. Ма бу школну ма ол джылланы ичине кёп билим алып, сабийле уллу джолгъа чыгъып, бюгюнлюкде ма бу школну бошагъан адамла миллетибизни атын айтдыргъан адамладыла. Алайды да, ма бусагъатчыкъда былайда джангы аламат школ ишлене турады. Республикабызда окъуу-билим джаны бла федерал программалагъа кёре ма бу школ эндиги джылгъа битерикди. Алайды да, эндиги джыл сабийле келип, ма былайгъа, ма бу школгъа джюрюп, окъуу-билим алып башларыкъдыла. Халкечлени Зумрат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Джёгетей аягъында ДОСААФ-ны мекямында каникулланы кёзюуюнде сабийлеге ГИБДД-ни къуллукъчулары джолда джюрюуню джорукъларын юретедиле. Аны юсюнден бу сюжетге къарагъыз. Бюгюнлюкде джолда джюрюуню джорукъларын билмеген адам чарпыулагъа тюшерге боллукъду. Не ючюн десенг, транспорт кёп болгъанды. Джолда джюрюп иш баджаргъанла да андан да кёпдюле. Джёгетей аягъында ДОСААФ-ны классларында дерсле болгъанлай турадыла. Каникулланы кёзюуюнде бери келип окъугъанла, транспортну джюрютюрге излегенле да эркинлик къагъыт алыргъа деп билим аладыла. Бюгюн экзаменле бередиле. Ма былайда школда бек ариу сёлешгенлерин, затын да, барын да тынгылап турдукъ. Былайда Ёзденлени Мурат да бек ариу сёлешди, бек акъыл сёзлени айтды. Багъалы ма бу машинада айланнган джашла, къызла да, барыгъыз да, ма былай кесигизни да сакълап, ол джолда джюрюгенлени да сакълап джашарча, ол насыпны Аллах берсин. Бу джалгъан дунияда сен, мен деп, бир-биригизни сакълап туругъуз. Ма былайда бек ариу окъуталла, бек несин да, всё в порядке, алай окъутуп баралла ма былайда. Умар Зекериевични алгъын ол эди, тамада, бусагъатда пенсиягъа кетгенди, энди юйдегиси къарап туралла былайгъа. Мен билеме, быланы бек ариу преподавать этелле ма бу школланы. Кёрдюгюз, болгъан джерде, неме, плакатла да барла, знакла да барла, алайда материальный часть да барды, ма машина да барды, не да, нелери да толу, не да барды ма былайда. Заманны излеми бла хар ким да кесине транспорт, машина алыргъа кюрешеди. Ишге баргъан, келген, башха джумушланы тындыргъан, азмыды иш? Джолда джюрюуню джорукъларын текрар билмесенг, джарамайды. Хатагъа, чарпыугъа тюберге боллукъду. Бюгюн этген ишибизни магъанасы бу джангы окъуп, джолгъа чыгъарыкъ сабийле, неме, джюрютюрге къагъыт алып чыгъарыкъ сабийлени. Ала бла ушакъ этгенибиз, ма бу джолда къарап, эсгерип джюрюрча. Бу джолну правиласын нарушать этмей, кереклисича джюрюрча. Къайдам, аланы ангыламагъанла вопросларына джууап бердик. Биз айтхан вопрослагъа да джууап бердиле. Энди Аллах айтса, была да кереклисича джолда джюрюрле, бушуугъа тюбемезле джолда да. Тюз джюрюрле, къайдам, джолда да чарпымазла, джукъ нарушенияла да болмазла. Бюгюн этген магъанабыз олду. Бизни ма Джегутинский районну джолларында аварияла да болалла, энди ауушхан да барды, джаралы болгъан да барды. Но ма бу кюнню именно ушагъыбыз бу перекрёстокланы юсюнденди. Бу перекрёстоклада бу движение да уллу болады да, и нарушенияла да болалла перекрёстоклада. Бюгюн бу сабийлеге айтханым, бу перекрёстокга джетген заманда къуру бир кере къарап къоймай, талай кере да къарап, тынчлыкъла ётерин толу билип, алай ётерча этигиз деп. Сабийле да быллай дерслеге къууанып джюрюйдюле. Бир ответлеге готовиться этейим. Былай ответить этселе, мен не зат айтырыкъма, или былай ответить этселе, не зат айтырыкъма. И именно вот келгенлеринде бир билетде вопросну соргъанымда, уже прям керти да сакълап тура эдим, уже не зат айтырыгъын, къайдам, мен изучить этгенме да бир кесек ол вопросну. ДОСААФ-ны класслары быллай дерслени хар заманда да бардырадыла. Былайда окъууларын бошагъанла терен билимли боладыла. Ма бу джумуш бек керекли затды. Джолда бек кёп случайла болалла. И ма быллай къысха сёлешгенлери бла, бир-бирлерине билим бергенлери бла, была да бир айтхан бла къалмайын, экинчи айтхан бла ала да игирек ангыларла. Машина, джол, ол джашауну безопасности да, джол. Муну билирге керекли была. Сора ма былай келип, инспекторла да была бла сёлешгенлери бек уллу джумуш болду. Бек сау болсунла. Къысха-къысха келе турсала, бек излер эдик. Бизге да иги болад, курсантлагъа да билим алыргъа игирек болур. Билгенлери игиди. Бек разыбыз, келе тургъанларына да бек къууанабыз. Джолда да ариу джюрюйдюле. Не ючюн десенг, устазла кеслерини терен билимлерин сабийлеге толусу бла бередиле. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, бусагъатда рекламагъа къарагъыз, андан сора бериулерибизни бардырлыкъбыз. Ортопедический салон предлагает средства реабилитации, изделия для позвоночника и суставов, компьютерная диагностика стоп, изготовление индивидуальных стелек, детская и взрослая ортопедическая обувь. Черкесск, улица Кавказская, 37, торговый центр «Панорама». Всероссийская государственная телерадиовещательная компания, правительство Ярославской области и государственная телерадиокомпания Ярославия представляют. Старинный и вечно молодой город на Волге, Ярославль, вновь собирает тех, кто гордится своей малой родиной, её уникальными природными памятниками, местными традициями, богатой историей и талантливыми людьми. С 25 по 27 августа Ярославль примет финалистов 5-го Всероссийского фестиваля телевизионных программ, видеофильмов и роликов «Золотое кольцо России». 10 номинаций, победителей в которых выберет профессиональное жюри. Подробности на сайте vesti-yaroslavl.ru. Государственная телерадиокомпания «Калуга» приглашает к участию в Тарусском фестивале телевизионных фильмов и программ «Берега», который пройдёт с 28 по 30 сентября в Тарусе. Мероприятие проводится под патронатом ВГТРК, поддержки администрации Калужской области и администрации Тарусского района. Целью фестиваля является привлечение внимания к сохранению и развитию культурного наследия многонационального народа России, истории родного края, национальной культуры, семейных и этнических ценностей. Работы принимаются до 5 сентября. Подробная информация на сайте gtrk-kaluga.ru. Вас приветствует Пермь. На связи Севастополь. Южно-Сахалинск. С вами гостеприимный Нальчик. Архангельск. Калининград. Курган. Город-герой Смоленск. Астрахань. Ставропольский край. Пермь приглашает телерадиожурналистов, режиссёров, операторов, обозревателей газет и репортёров интернет-изданий принять участие в юбилейном 25-м Всероссийском патриотическом фестивале средств массовой информации «Щит России». Конкурс пройдёт с 9 по 13 августа. Подробная информация на сайте www.shchit-россии.rus. Имущественные налоги устанавливаются региональными и местными органами власти, и поэтому размеры ставок и льготы зависят от местонахождения имущества. Вы можете получить подробную информацию о них по каждому муниципальному образованию на сайте налог.ру в специальном сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам». Для этого выберите вид налога: транспортные, земельные налоги или налоги на имущество организаций или физических лиц. Укажите налоговый период и муниципальное образование. Система выдаст информацию о законах субъекта Российской Федерации и нормативных правовых актах органов местного самоуправления, которые устанавливают налог на соответствующей территории. В соответствующих документах содержится подробная информация о всех элементах налогообложения, ставках, сроках уплаты налога, местных и федеральных льготах и документах, которые необходимо представить для подтверждения льгот. Обратите внимание, что федеральные льготы применяются на всей территории Российской Федерации и не могут быть отменены решениями региональных и местных властей. При помощи этого сервиса вы можете самостоятельно и быстро узнать информацию по имущественным налогам в любом месте нашей страны. Пользуйтесь. Желаем успехов! Тюнене хауа-десант аскерлени байрам кюнлерин бютеу къралыбыздача бизни республикада да кенг белгиледиле. Аскер къуллукъларын бет джарыкълы толтуруб, миллетибизге махтау келтирген джашланы генерал Василий Маргеловну ордени бла саугъаладыла. Андан бу репортажыбызгъа къарагъыз. Россияны хауа-десант аскерлерини кюнлерин бизни республикада да Джашил айрымканда аскерчилени сыйына аталгъан джыйылыу болду. Аскер сауутну кёргюзген музейни аллында, белгили полководецни аллеясында ётген джыллада хауа-десант аскерледе къуллукъларын бардыргъан джашла келиб, митинг этдиле. 79-чу джыл Витебский воздушно-десантный дивизияда служить этгенем. Андан сора декабрда Афган. Вот бизни алай юретген элле. Тенгинги къыйынлыкъда къойма. Один за всех, все за одного. Бир-биринге билек болуб джашагъыз деб. И не къадар къыйын болса джашауда, ол къадар кёб сёлешеме и кёб ушарама. Это командирлерим алай юретгенле, тамадаларым. Аллах насыб берсин, къызым. Уллу Ата джурт къазауатны заманындан башлаб, десант аскерле болмагъан джер болмаз. Ала да къаты урушлагъа къошулуб, уллу хорламны келтирирге джанларын, къанларын аямай кюрешгендиле. Аскерге 77-чи, 79-чу джыллада служить этгенме. Кировобадда, Литвада айланнганма. Бюгюн праздник бизге бек сыйлы праздникди. Джылда бир кере джыйылабыз барыбыз да, мадары болгъан. Ёлгенлерибиз бар эсе, джандетли болсун, аллайларыбыз да бардыла ичибизде. Я Аллаху Тагъала, бизни аскерде юретген затланы биз джашауубузда сынамагъанлай барыргъа Аллах барыбызгъа буюрсун. Аскерде къазауат этерге юретелле. Къазауат. Ма аны кёрмегенлей джашаргъа миллетибизге Россияда, эм да Къарачайгъа Аллах берсин барыбызгъа да. Сау болугъуз. Къарачай-Черкес кърал телевиденияны Къарачай бёлюмюню корреспонденти Чотчаланы Ахмат да аскер борчун толтуруб, десант аскерледе къуллугъун этиб, миллетибизни атын махтау бла айтдырыб къайтханды. Бюгюн Ахмат ол джылларын эсге тюшюрюб хапар айтды. Ма бюгюн мен десантчы болуб тургъанлы 55 джыл толду, ол къуллукъда тургъанлы. Ол къуллукъну мен алкъын юсюмден атмагъанма. Десантчы деген сёз, ала бир-бирлерин не къыйынлыкъда да атыб кетмейле. Патриотизм, къайдам, ата джуртну сюйген, ол затланы ма бюгюн да бардырама. Ма мында Союз десантников деб барды. Анда Хосуланы Ханафи, бизни башчыбыз. Къалайгъа барсакъ да, ол ветеранланы унутмайбыз. Аланы барыб, юйлеринде да болушабыз, къайдам, туугъан кюнлерине барыб, ала бла да ушакъ этебиз. Сабийлени ата джуртну сюерге юретебиз. Ма мени бериулеримде да, телевидениеде кесигиз кёресиз, ветеранланы, къазауатны ветеранларын, десантниклени, къайдам, башха дагъыда тюрлю-тюрлю ол ата джуртларына къуллукъ этген адамланы юсюнден кёб бериулерим барды. Мындан ары да мен ма быланы араларында тургъаныма бек къууанама. Не ючюн десенг, была джарыкъ адамлалла. Къайры да алгъа баргъан адамлалла. Алай, не къыйын зат болса да, аны юсю бла ётюб кетерикди, тындырыб хар затын да. Бир джарсыгъан адам болса, къоюб кетерик тюлдю алай. Мен да алайма. Аны юсюне да, ма бусагъатда да, меннге энди 70-ге джууукъ болуб бара турады. Мен самолётдан чынгагъанымы парашют бла алкъын унутмагъанма. Бара да ма алайда Невинкада чынгай турама. Ол бири. Экинчиси, зиплайн деб бар, дагъыда къаядан къаягъа баргъан. Ма бир талай кере барыб, Медовый водопадлада, анда учхан да этдим, неме этген да этдиле. Энди джюрегинг кёкге тартыб турады. Ол хауа, ол бошлукъ, ол кесинги излегенинг, ала барысы да санынгда, джанынгдалла. Мен ма бюгюн, сёз ючюн айтыргъа, ма бу джашланы кюнлеринде, байрам кюнде барысын да бу джашланы да алгъышлайма, алагъа саулукъ, эсенлик тилейме. Бютеу миллетиме, бютеу къралгъа да тынчлыкъ, рахатлыкъ болсун, игилик, ашхылыкъ болсун. Мен да къолумдан келгенча къралыма къуллукъ этеме. Бюгюн берген орденлери да, ол меннге бек багъалы саугъат. Сау болсунла. Бюгюн да хауа-десант аскерчилени сыйлары уллуду. Биз аланы барын да таза джюрекден байрамлары бла алгъышлайбыз. Халкёчлени Зумрат, Малхожев Олег, «Джангылыкъла». Кезиулю кере Нарсана шахарны «Нарзан» галереясында Ставрополь шахардан фахмулу суратчы Бабенко Ольганы къарачай тукъумлу атланы суратларындан къуралгъан кёрмюч ачылды. Кёрмючню юсюнден толуракъ хапар бу репортажыбызда айтылады. Ставрополь шахарда джашагъан белгили суратчы Бабенко Ольганы къарачай атлагъа энчи сюймеклиги барды. Ол бош заманы болса, бизни республикагъа келип, таулагъа, сыртлагъа чыгъып, кече-кюн демей, кеси айтханлай, ариу, кючлю, деменгили хайуанланы картха алыргъа сюеди. Ольганы кёрмючю Нарсана шахарны Миллет «Нарзан» галереясында биринчи кере кёрюнмейди. Алагъа къарагъанла айтхандан, суратлада атла керти джанлары болгъанча ариу кёрюнедиле. Я знакома с этими работами и влюблена в автора и в эти потрясающие... Мен бу аламат иш бла иги танышма, къарачай атланы сюйюп къойгъанма. Ноябрь айда Мексикада ётген фестивальда 21 къралдан келген элле адамла. Анга къараргъа джыйылгъан джамагъат къарачай атланы ариулугъуна бек сейирсинип, джаратып, кёп заманны къарап тургъан эдиле. Суратчыны къарамына да уллу сый-махтау берген элле. Мен ол зат бла махтанып, ёхтемленип къайтхан эдим. Къарачайда ат тутмагъан хазна ма бусагъатда элде джаш джокъду. Бары да туталла, бирер, экишер, бир къауумла сюрюуле къурап, алай асырайла да. Аны магъанасы, бу бюгюн кёргюзтген затны, бизни кесибизни культурабызгъа да сый бериледи, атларыбызгъа да сый бериледи, саулай миллетге, былайгъа келмеген миллет джокъду саулай джерни юсюнден, барына да кёргюзтюлген этеди не халда, къаллай атларыбыз болгъанын. Сау болсун муну къурагъан адамла, бюгюн былайда кёргюзтгенле. Кёрмючден сора галереягъа джыйылгъанла къарачай тукъумлу атланы юсюнден этилген киногъа къарадыла. Бу джумушну баджарып, куратор болуп айланнган, уллу иш-джашау сынам болгъан адам, алим, зоотехник Ёзденланы Шарафатдин чертгенден, Бабенко Ольга суратларында бу инсанланы алай ариу алгъанды, ким да кёз алмай къарап турурча. Бек фахмулап этилген киноду. Анда джашчыкъланы кёргюзтелле ала, талайлары, ма мында ол кёп джылкъылары барды. Кеслери уа Москвада айтылгъан университетледе, затда окъуйла. Ол меннге, джюрегиме бек асыуду, сёз ючюн. Къайсы бирибизге да асыу болур деп кёлюме келеди. Ол бириси. Экинчиси, джигитовка деген затда, ат оюн дейбиз да биз. Мен джигитовка, джигитовка деп тура эдим. А къарай кетгенликде къагъытлагъа, теренирек къарагъанлыкъда, 10 тюрлю ат оюнубуз болгъанды Къарачай-Малкъарда. 10 тюрлю, хар ёзенде болгъанды кеслерича. Аны тышында, ну, бютеу халкъыбызгъа бирча келген аллайлары да болгъанды. Аны юсюнден биз китапда джазгъанбыз ма бусагъатда. Бири Байрамкъулладан биреулен, бири да бир таулу малкъар джаш эсе да, эки автор джазгъан уллу китап барды аны юсюнден. Андан да алып, башха джерледен да табып, сора мен алгъаракъда да къартларыбыздан хапарланы кёп джыйгъан эм. Атлары айтылгъанды. Бютеу Владикавказгъа, Бакугъа, Махачкъалагъа, Нальчикге чакъырып тургъанла бизни джигитовщиклерибизни, ат оюнчуларыбызны. Ма бирин эсимде да ол буруннгуладан, Эркелланы Исмаил, андан кечирекледе Ёзденланы Хамзат, дагъыда бир талай адам, хоншулары тийреде, алайда, Хурзукда. Хар ёзенде, хар элде болгъанды аллай джигит джашларыбыз. Къарачай тукъумлу атлагъа аталгъан кёрмюч Нарсана шахарны Миллет «Нарзан» галереясында бир айны узагъына турлукъду. Кёрюрге излегенле барып къараргъа боллукъсуз. Джанкёзланы Медина, Лепшокъланы Алихан, Урумов Ислам, «Джангылыкъла», Нарсана шахар. Бурундан бери да джайны экинчи сюреминде чалкъы чалыу башланады. Республиканы 100 джыллыгъына атап, Къарачай районда Гумбашында чалкъычыланы эришиулери ётдю. Алагъа кимле къошулгъанларыны эмда ким хорлагъаныны юсюнден Джанкёзланы Медина хапар айтады. Къарачайда чалкъы чалыу уллу адетлерибизни бири болгъанды. Анга джаш, къарт да талай заманны хазырланыб, чалкъыларын билеб, азыкъ джыйыб, кетер кюн джетсе, теке элде айланыб, арбаз-арбаздан адамланы чыгъарыб, уллу той-оюн этиб ашыргъандыла. Бу сагъатда къол бла чалкъы чалгъан аздан-аз бола баргъаны себебли, адетни да унута барадыла. Ол кемликлени къората, Совет Союзну заманындан бери болмай тургъан эришиулени Къарачай районда джангыртхандыла. 15 чалкъычы бек къыйын доппурну башындан энгишге саркъыб башладыла. 15 чалкъычы барды. Чалгъан сагъатда чалкъычылагъа барына да айтылгъанды, ариу дюрю. Чалгъан сагъатда дюрюню тюбюнде къайырмай чалгъан, кекел къоймай чалгъан. Тюбюнде 3-5 сантиметрден мийик чалмай чалгъан. Бу джанында, пиченлик джанында да чалгъан ызы ариу болуб барыргъа керекди. Барына да айтылгъанды. Бизни къартларыбыз юретгенча, биз да айтыргъа кюрешгенбиз чалкъычылагъа. Чалгъан джашла бары да билелле ол хапарны. Ма ол критерийле бла конкурсная комиссия алай къарагъанды. Чалкъычылагъа бирча джерле айырылгъан эди. Ала аны чалгъынчы келген къонакъла, элчилеге Къарачай районну джарыкълыкъ бёлюмю аламат концерт кёргюзтдю. Джыйылгъанла джырларын, тепсеулерин бек джаратхандан, биргелерине тепсеб турдула. Сора эришиулени бошалгъанын билдирдиле. Къарачай районда эм иги чалкъычы Мара элден Дудаланы Ренат болду. Мен чалкъыны кючлю чалыб тургъанма, эки Мараны ичинде тенглерим бла алларымда чалыб тургъанма. Аллыма киши чыкъмагъанды. Къайдам, сюйюб чалгъанма мен керти, Мараны атын айтдыртыргъа. Просто ма джанымы берлигем. Эришиуге къатышханланы, хорлагъанланы ачха, саугъала бла белгиледиле. Джашау кёргюзтгенден, чалкъычыланы арасында джаш, къарт джокъду. Эм абаданына 70 джыл толгъан эди. 6 джылымдан, 7 джылымдан бери хаман къошда чалыб тургъанма, атам бла, анам бла. Эгечлерим, къарнашларым бла чалыб тургъанма. Бу заманнга дери, бюгюн-бюгече да къарачда ишлеб турама, Аллахха шукур. Байрамны ахырында уа къарачай адетдеча джыйылгъанланы барын да къурманлыкъгъа чакъырдыла. Джанкёзланы Медина, Джанкёзланы Мурат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла», Къарачай юзен. Озгъан кюнледе Россияны эм ариу къонакъ сюйген джери Къарачай-Черкесия «Ёмюрлюкге Россия бла бирге» деген фестивальны ётдюрдю. Бютеу Россия фестивальгъа Шимал Кавказ бла Къыбыла федерал округда джашагъан республикаланы келечилери келген эдиле. Андан толуракъ хапар Халкешланы Зумрат айтады. Къарачай-Черкес Республика кёб миллетле джашагъан Эресейни бир ариу, берекетли, сейирлик джериди. Анда халкъла шохлукъда, рахатлыкъда джашайдыла. Аланы терен тарихи болгъан адетлери да барды. Ма бюгюн бардырылгъан бютеу Эресей фестиваль ол затланы ариу ачыкълайды. Бюгюн биз фестивальгъа Къарачай районуну культура бёлюмюню болгъан ишчиси да джыйылыб келгенбиз. Бюгюн биз кёргюзтюрюкбюз къарачайча эски адет болгъанлыгъына, энди кюн сайын да бола тургъан келинде келинчикни ауун алгъанны, бурун къалай болгъанын кёргюзтюрюкбюз. Къарачай шуурла алыб келгенбиз. Не тюрлю шуур болгъан эсе, келтиралгъаныбызча бирин этиб келтиргенбиз. Кёб затыбыз барды, келигиз, къарагъыз. Къарачай халкъ эртдеден да ишни сюйгени бла, тири, болумлу болгъаны бла белгилиди. Бу сагъатда да чемер къоллары болгъан фахмулу къызлары бла байды. Джанибекланы Фатима да аланы бириди. Мен кесим Джингирикденме, Карачаевский районундан. Ма бу ариу ишле, гокка хансла къолум бла этеме. Художественный школадан бошагъанма. Андан сора художественно-графический факультетге кёчгенме. Аны бошаргъа, всё равно быллай затха тартыб тура эди да джюрегим. Культурагъа ишге киргенме. Дом культурада директор болуб ишлейме. Анда кружок декоративно-прикладного искусства барды. Сабийлеге да юретеме. Кесим да бир да бек сюеме. Быллай затла кюрешсем, джюрегим да иги болуб, рахат болуб, кесим сюйгенча болдум деб, ол окъугъан окъуум да зырафына къалмады деб, хаман былай джюрегим учунуб къууаннган этеди. «Россия, сени бла ёмюрлюкге» деген фольклор фестивальны тамамлай, Черкесск шахарны ара майданында концерт болду. Быллай байрамла миллетлени шохлукъда, мамырлыкъда джашаргъа себеблик бередиле, бир-бирлерини культуралары, тарихлери эмда адетлери бла да шагъырей этедиле. Халкечлени Зумрат, Урумов Ислам, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Бюгюн республикада къысха джауунла боллукъдула. Кюндюз орта тергеу бла 20-25 градус, кече да 14-16 градус джылылыкъ сакъланады. Таулу районлада кюнле игиге айланныкъдыла. 22-14 градус джылы болса да, кечеси 10-12 градусха дери тюшерикди. Черкесск шахарда булутлуду, аз джауунла да боллукъдула. Алай а кюндюзю 24-26 градус, кечеси да 14-16 градус джылылыкъ сакъланады. Ыйыкъны аягъына да кюнле ариу болгъаны бла солургъа баргъанланы саны да кёп боллукъду. Аны себепли МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла.